борчну гьакъындан айтайым. Дагъы кёплер бар, ала борчгъа, шону бермекни гьайын этмей, енгил гёрюп къоя. Къардашлар, кёп дос-къардашлар бар, татывсуз болгъан арасы шу акъча себеп болуп, шу борч себеп болуп. Дюр, бир де шек ёкъ, инсан узру болгъан заманда, чарасыз болгъанда, бизин шариатыбыз бусурман адамгъа ярата борчгъа алмагъа. Ва муштарлы эте дагъы болагъан адам борчгъа бермекге чакъыра. Аллагь учун оьзюню нафсын арив тутгъан гьалда, шо береген затыны уьстюне къошмагъан кюйде. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы рибагъа, процентге береген адамгъа да, алагъан адамгъа да налат берген, къардашлар. Аллагь сакъласын. Тек ким адам Аллагь учун шолай берип бажарса, иншааллагь, Аллагьу Таала оьзюгер баракатын салажакъ. Огъар шек ёкъ. Дагъы адам бола туруп, муъмин адам йыракъ болмагъа тарыкъ борчлардан, узру болмай туруп, чарасыз болмай туруп. Дагъы ким адам биревден борчгъа ала буса, тек нияты ёкъ шону къайтарарман деп айтып, шогъар къаст этмей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين». رواه مسلم. Шагьит, Аллагьу Тааланы ёлунда оьзюню жанын берген. Аллагь шо шагьитлиги саялы, къазават агьлу саялы шону бары да гюнагьындан гечежек, борчдан къайры, дей. Алимлер айта, мундан къаст, мундан мурат, ай, шону гьайын этмегени саялы, дей, берейим деп айтып. Яхшы ният дагъы себепдир, уллу себеп бола адамгъа Аллагьу Таала ризкъы бермекге, оьзюню ишлерин юрютмекге, балагьлардан тайдырмакъгъа. Амма яман ният буса, оьзюню ишлери пуч болмакъгъа, къолдан чыкъмакъгъа себепдир. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه، ومن أخذ يريد إتلافها أتلفه الله». رواه البخاري. Ким биревден борчгъа алса, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, ону нияты бар шону къайтараман деп айтып, Аллагьу Таала шогъар кёмек этер, гьар бир себеплени болдурур шо борчун тёлемек учун, дей. Ва рази этер дагъы борчгъа алгъан адамны, рази этер, гечине алса шо адам, къыямат гюн Аллагьу Таала. Бу адам тёлеп болмаса, къасты да болуп. Амма ким, деп айта, борчгъа алса, дагъы муну борчну къайтармагъа къасты ёкъ, нияты ёкъ, Аллагьу Таала шону оьзюню къолундагъы малын пуч этер, дей. Аллагь тайдырыр. Шону булан яман нияты бар саялы не пайдаланып болмажакъ шо мал булан дюньяда, ахыратда да Аллагь шо адамны азапгъа тутажакъ, дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шу эсгерилеген хабарда гери ура адам дюньядан гетип къалмакъгъа оьзюню уьстюнде борчу бар кюйде. Мунда айта, бу ислам динни баш вакътилеринде болгъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссаламгъа гелип айта бир асгьаба: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, бизин арабызда бир асгьаба гечинген», — дей. «Шону жувгъанбыз, гебинлегенбиз, намаз къылгъаныгъызны сюебиз, жаназа намаз». Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам тилевюн къабул этип гелген. Гелип, деп айта, бир абат алгъа алды шогъар жаназа намаз къылмакъ учун, дей. Ондан сонг сорады, дей: «هل عليه من دين؟ Шуну уьстюнде борчу бармы?» — деп сорагъан. Асгьаблар айтгъан: «عليه ديناران». «Гьей Пайхаммар, муну эки динары бар», — деген. Эки алтын акъча. Къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалам не деп айтгъан: «صلوا على صاحبكم». «Шу ёлдашыгъызгъа сиз жаназа къылыгъыз», — деген. Артгъа тайды, дей, Пайхаммар алайгьиссалам. Бу, къардашлар, бу акъчаны урламагъан, борчгъа алып берип болмай къалгъан адам. О заман Абу Къатада деген асгьаба болгъан онда. Бу айтгъан: «الديناران علي يا رسول الله, гьей Пайхаммар, гьей Аллагьны элчиси, шо эки де динар акъчаны мен беремен», — деген. Бойнуна алгъан. Пайхаммар алайгьиссалам бугъар айландырып сорагъан: «Я, шо гьали оьлген адамны уьстюнден тайдымы? Сен шоланы бойнунга алдынгмы? Дагъы шо борчну берме тарыкъ адамлар гьали сагъа гележекми шолар?» — деген. «Дюр, Пайхаммар, мен аламан», — деген. Шо заманда Пайхаммар алайгьиссалам алгъа чыгъып жаназа намаз къылды дей. Экинчи гюн гелген заманда шо асгьабаны гёмюп, артындагъы гюн бу Абу Къатадагъа сорай Пайхаммар алайгьиссалам: «هل أديت الدين؟ Шо борчну бердингми?» — деген. Дагъы мунда бу англата дагъы борчну алгъасап бермеге тюшеген экенни, шолай гечинип алса бирев. Дагъы оьзюню тарикасы, малы къалгъан буса, варислерине шону ахтарып борчун бермеге борч бола варислеге, оьзюню малы къалгъан буса. Дагъы бу Абу Къатадагъа сорагъан чы Пайхаммар алайгьиссалам: «Борчну бердингми?» — деп. Бу жавап берип айтгъан: «Гьей Пайхаммар, ол чу тюнегюн гечинди», — деген. «Ай, биз машгъул эдик чи, оьлю булан, жаназа булан машгъул эдик. Башгъа арадан кёп заман гетмеген чи», — деген. Уьчюнчю гюн ёлукъгъан Абу Къатада, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Гьей Абу Къатада, борчну бердингми?» — деген. Абу Къатада айтгъан: «Бердим, я Расулаллагь, бердим шо борчну», — деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «الآن قد بردت جلدته». حديث حسن. «Гьали шу азапдан къутулду», — деген. «Шу борчну бермегенде оьзюгер болагъан азапдан гьали къутулду шу», — деген. Мундан англайбыз, бермесе борчну азапгъа тутулагъан экенни, оьлюп гетсе. Амма бермейли бола туруп, узатып турмакъ, бу чу Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «مطل الغني ظلم». Оьзю дагъы борчлу гишини гьакъын къайтарып бола туруп, къайтармай къоймакъ зулмудур дей. Гертиден де, борч адамны адамлыгъын да, адамсызлыгъын да танытагъан затдыр. Ким адамны малын алса, дагъы къайтармагъа къасты ёкъ, Аллагьу Таала шу адамны оьзюню зая этер дей. Къолундагъы малын тайдырар, мусибатлагъа тюшежек, балагьлагъа тюшежек, къайгъылары, пашманлыкълары гюн сайын артажакъ, борчлары артажакъ, четимликлери артып турар дей. Аллагьу Таала шу адамгъа кёмекчи болмас дей. Неге? Бола туруп бермейгени сайын. Дюр, ол адам сагъа малны еси берди, сен чарасыз болгъан заманда Аллагь учун, Аллагьдан савап къаравуллап. Амма бугюн сени машининг бар, башгъа затынг бар, борчну къайтармайсан. Шариатда яшайгъан уьюн сатмагъа гёрсете, борчун тёлеп болмай буса. Ай, квартир чыкъма гёрсете. Тек биревлер бола, телефон сёйлей, жавап бермей. Биревню йибере, ону къабул этмей. Къапусун къагъа, къапусун ачмай. Тюнегюн ол сени сюе эди. Тюнегюн ону досу эдинг, сени къурдашынг эди о. Бугюн бир зат да тюгюлсен огъар. Сенден яшыра, яшына, ялгъан айта, Аллагь булан ант эте ялгъангъа. Сенден къачып айлана. Амма бугюн акъча алышынгъан, къардашларым. 10 йыл алда 100 000 манатгъа гелеген зат гьали гелмей. Сен чи зулму этип турасан бусурман къардашынга. Ким адам шу кюйде бусурман къардашын бола туруп бермей инжитсе, Аллагь оьзюню инжитежек. Шо кюйде башгъа адамлар оьзюню инжитежек шу адамны. Къардашлар, бу уллу жаваплыкъдыр. Сен оьлмеймен деп айтып, боюн болуп болмайсан. Амма бир гюн дюньядан гетсенг чи, Аллагьны алдында жавапгъа тутулажакъсан. Хасокъда бу оьзю арив гёрген ерден алып турагъанлар бола. Кимден онгай буса, акъча алып тура. Биревден 10-ну ала, биревден 20-ны ала, мундан алып огъар бере, ондан алып бугъар бере. Бу гьакъыллы адамны, гьикматлы адамны ёлу, иши тюгюлдюр, къардашларым. Бусурман адам оьзю оьзюню нафсын шулай затлар булан инжитмес. Ниятынг салигь ният болсун, яхшы ният болсун. Иншааллагь, мен шону къайтаражакъман. Аллагьу Таала сагъа кёмек этежек. Болмаймысан етишип, узрунгну гелтир ол адамгъа барып. Дагъы сагъа мал берген адамны сен себеп болуп, башгъалагъа да бермейген этме ону. Дагъы да, къардашлар, боюн болуп алып къоягъанлар бола шулай ишни. Муну бай адам, акъчасы бар адам ярай, амма акъчасы ёкъ адам боюн болмагъыз шу ишлеге. Неге, сени бир затынг да ёкъ, тангала не берерсен огъар? Бугъар боюн болуп гире о ишге. Сонг борчну еси геле, борчлугъа бара, биринчи адамгъа. Акъчаны бер дей, ёкъ акъчасы. Артда боюн болгъан адамгъа айта: «Сен магъа сёз берген эдинг. Шо бермесе, мен беремен деп айтгъан саялы къойдум шону, мен шону къоймай эдим», – дей. Бу не айта? О биринчи адамны адамлыгъы болмагъан булан мунуку бар. Бу ону толтуражакъ, бережек ону. Тек биринчи адам сени къурдашынг, ёлдашынг эди, ону булан аралыгъынг бузажакъсан сен. О сагъа борчну о адамгъа бермей буса, сагъа да бермей шо кюйде. Сени де инжитежек, аралыгъынг бузулажакъ. О саялы бугюн гелдими сагъа боюн болуп, болмаймысан шону бер дегенде берип, сен айт: «Мен болмайман». Бугюн хатири къалсын ону, тангала сени англажакъ. Бу болагъан адамгъа айтмайман. Болагъан адам нечакъы да яхшы зат, муъмин къардашына кёмек этмек савап ишдир. Дагъы да шулай борчгъа алгъанда язмагъа суннат бола, шагьатлар болмагъа суннат бола. Бу малны сакъламакъ учун, арада эришивлюк тувулмасын учун, къардашым, яз, шагьатланы тургъуз. Нечакъы эришивлюклер болгъан шу затлар юрюлмегени сайын. О кюйде муъмин адамгъа бираз рагьмулу болмагъа тюше бусурман къардашына, гертиден де борчну бермеге гючю етмей буса. Мисал учун, Аллагьу Таала бир адамгъа мал берген, борчгъа бере. Ол адам да болмай, гертиден де борчун тёлеп болмай, ишлей, къаст эте, етишип болмай шогъар. Дагъы бу ай болмайман, гелеген ай берейим сагъа деп шолай тилей. Сен бусанг айтасан: «Ёкъ, валлагь, къоймайман, ярым сагьат да къоймайман, бир сагьат да къоймайман, бу сагьат бер акъчамы». Къардашым, Аллагьдан къоркъ. Муъмин адам бираз рагьмулу болмагъа тарыкъ. Аллагьу Таала бизге Къуранда шолай етишип болмайгъан адамгъа мюгьлет бермеге гёрсете. «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة». Аллагь айта, о борчлу гиши ярлы буса, борчгъа берген гиши къарасын оьзюню борчлу гючю чатгъынчагъа, дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «من أنظر مسلما معسرا فله بكل يوم صدقة». Ким адам етишип болмайгъан адамгъа мюгьлет берсе, гьар гюн садагъа этгенде йимик савап болур шо адамгъа, дей. Сен бугюн садагъа бермеген бусанг да, шо борчлуну къойгъанынг саялы, шо акъчаны садагъа этгенде йимик Аллагь сагъа савап язып тура. Къардашлар, бу садагъадан да уллу затдыр борчгъа бермек. Неге, садагъа сен гьажатлыгъа да бересен, гьажатсызгъа да берме боласан, бай адамгъа да. Амма бу борчгъа бермек, гьажатлы адам сагъа багъып гележек, тилей туруп. Шолай уллу затлардандыр болмайгъан адамгъа бираз мюгьлет бермек, шону къоймакъ.